بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вӀашагӀкхетар, вӀашагӀбаргбар Дала беркате долда, рузкъи Дала беркате долда, Ӏамал АллахӀ баркалла. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: Даьла динах кхоттаделаш, дарридеш, къестам-къесталаш, йоах Дала. Тахан вай Даьла динах кхоттаденна, вай къоаста-къоасташ, вай дерригаш цаӀ шоана дӀаоттаде нагахьа санна, из иблиса эггара чӀоагӀа ца дезаш хӀама да. Иблисо тӀаккха фу ду аьнна, иблис корзагӀдаьле, цу иблисо цхьа саг кийчву, цу саго хьадаьнна долаш дола хӀамаш хьакхар доха-дохаш, тӀаккха бусалба наха юкъе барт хургбоацаш, кӀаьрг хьекха-хьекхаш, из бусалба наха барт бе из эгӀалу цо. ТӀаккха из бахьан долаш, хӀанз вай мехка хинна, вай мехка дӀаваха ваха цхьа саг ва Турце вагӀаш. Цу Турце ше волча метташка цу саго фу ду аьнна аьлча, хӀа, вай мехкара дийшача наха, вай мехкара дийшача наха даь долаш дола хьехамаш. Цу хьехамашта юкъера цхьацца роликаш хьайоах-йоахаш. Цу хьаяха роликах доккха ролик хьа а яь, цул тӀехьа наха цу роликаца, уж вай мехкара дийшача наха дӀахьажал, цар гӀалаташ дӀахьокхаш, уж сийсазбаха гӀерташ, цар дарж лакхдаккха гӀерташ, наха хьажа геттара чӀоагӀа ирча дӀахьокха гӀерташ хӀама дилла цу дунен. ТӀаккха из хӀама Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, леладаь деза, леладаь дац. Бусалба наха юкъе товш хӀама деза, товш хӀама дац. Но хӀана бакъда, укх наькъа геттара чӀоагӀа кӀоарга чукхайкадав из саг. КӀоарга мича кхайкадав аьнна аьлча, хьажал, вай мехка хьаухаш цхьа беркате Ӏарбий ба. Уж Ӏарбий дийша нах ба уж. Дийша хиларал совгӀа, Даьла Элчан цӀен тӀара нах ба уж. Ахьлу байт бувцаш бола нах ба уж. Ахьлу байт бувцаш бола нах тахан латтача заман чухь царех дезагӀа болаш бусалба наха кхы нах бац. Царех цаӀ Ӏали Джифри ва. Из Ӏали Джифри каст-каста Нохчий мехка вагӀаш ва из. Хьажал, из Ӏали Джифри прямой потомок ва из вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу Ӏали Джифри силсила, цун ура йодаш цепочка, нийсса туппа ала тӀайодаш я. Иштта укх вай мехка хьаийха Ӏабдун-Насир яхаш цхьа беркате саг ва. ТӀаккха цар къамаьлаш даьд. Цар даь дола къамаьлаш, нагахьа санна уж гӀалат баьнна бале, нагахьа санна кхоана дола къематдийнахьа цар шоаш жоп лургда цу шоай даь долча къамаьлах. Цу саго именно хьалха уж ахьлу байт бувцаш бола, Даьла Элчан гаргарча наха даь дола къамаьл, цар юкъе роликаш хьайоах-йоахаш, геттара чӀоагӀа ирча къамаьл да цо даьр. Дийшача наха ирча къамаьл да цо даьр. Ай, каззаб ва хьо, ай, бидӀатчик ва хьо, ай, Даьла моастагӀа ва хьо, ай, Даьла моастагӀа ва аьнна, хьажал, Даьла Элчан цӀен тӀара болаш болча нахага Даьла моастагӀа ва аьнна дӀаоалаш вола саг вий, валлахӀи, дег чухь цхьа кӀезига мискъал зарратал иман долаш долаш, цхьа кӀезига мискъал зарратал Даьла Элчан гаргара нахаца, ахьлу байт болча нахаца гаргало йолаш йолаш саг ва Ӏаддац из. Нагахьа санна дӀаоалаш вале, нагахьа санна, из иман цун дегӀаца ца хилар белгало я из. Хьажал, моллагӀа волаш вола саг вий, моллагӀа волаш вола саг, ваха дийша саг хила веза из. Цхьа кӀезига мо яхь йолаш вола саг, цхьа кӀезига мо денал долаш вола саг, цхьа кӀезига мо шийга саг хетар вола саг вий, из дийша вац аьнна вувцар вай. Дийша воацаш вола саг, моллагӀа волаш вола саг, из наьха гӀалаташ дехкар-дехкар вагӀаргвац из. Нагахьа санна цун наьха гӀалат корадоагӀе нагахьа санна, из цунгара из гӀалат дале, обязательно гӀалат хила муш деза из. Нагахьа санна цунна из гӀалат хете, из гӀалат шийна хетта гӀалат доаржадергдац цо. ХӀана аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах: «من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусалба сага ший гӀалат хетар аьнна мотташ вола, нагахьа санна из гӀалат хете, из гӀалат цо хьулдой нагахьа санна, кхоана долча къематдийнахьа Веза хинна волча Дала цун гӀалат хьулдергда йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. А из саг тахан Турце вагӀа, нагахьа санна цо фу йоах, вай дийшача наха, хьал, уж ахьлу байт бувцаш нахага, ай, каззаб ва хьо, ай, мусар ва хьо, ай, Даьла моастагӀа ва хьо, яхаш къамаьлаш ду цунна. Хьажал, нагахьа санна Турце Ӏохайна хинна диймаш деза укх вай мехка даӀват. Нагахьа санна укх мехка царна бала болаш вале нагахьа санна. ХьацӀа вай, хьажал, Ӏа каззаб ва яхаш волча сага духьал Ӏохайна хинна, каззаб ва хьо аьнна дӀаала. Нагахьа санна Ӏа Даьла моастагӀа ва хьо яхаш волча сагага, Ӏохайна духьал Даьла моастагӀа ва хьо аьнна дӀаала цунга нагахьа санна, хьо геттара чӀоагӀа мехка царна бала болаш вале. А цо фу оал, Даьллахьа, хьацӀа вай, укх мехка даӀват де дезар Ӏа, Турце ца деш аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара Мадинате дӀаваха ваха, цу Макканца Мадинатера Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, мотт даӀват даьд аьнна, хьал ший Элчанца вус цо, ший Даьла Элчанца сравнивать ву цо. Амма бакъда Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара Мадинате дӀаводача хана, кхы мотт, и моттиг йоацаш, дин ца лелийташ, кхы мотт, и моттиг йоацаш ваха вац Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Амма бакъда укх вай мехка малагӀа дин да ца леладайташ дар? МоллагӀа хьалелдеш дола дин укх вай мехка леладайташ да. МоллагӀа кхы долаш бахьан дий, ший воагӀаш хилар бахьан долаш, е дин кӀал а оттадеш, хьал е дин кӀал а оттадеш, дин бахьан долаш ваха ва со яхаш, иштта бахьан доахаш, цу метташка вагӀаш вола Турце Ӏохайна. Нагахьа санна хьо дин бахьан долаш ваха вале нагахьа санна, масала, дин бахьан долаш ваха вале нагахьа санна, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате ма вахавий. Из саг ший Мадинате деша ваьха ва из. А Мадинате дӀавахар, дин чӀоагӀа долча метташка дӀавахар, тӀаккха нагахьа санна дин бахьан долаш хьо ваха вале, Турце моря ца водаш, Турце моря тӀехьа ца водаш. Нагахьа санна хьо Турце моря тӀехьа дӀаваха вале нагахьа санна, ай цу метташка хьай волча метташка даӀват деш вагӀа хьай боккъал да. Цу метташка даӀват деш вагӀа. ХӀана аьлча Турце мусал даӀват де хьакъ долаш, цхьан мотт хургья бусалба нах паччахьа юкъе. ХӀана аьлча бӀаргагуш да из, барзан баьнна лелаш маӀа кхалнах ба, барзан баьнна лелаш маӀа нах ба, кхалнаха меттала Ӏоврат беш тӀехьа тӀехьа. Оасал яьржа е, гаьна мел веза, тӀехьа баьнна метташка даӀват Ӏодийна мара кхайна. ТӀаккха хьажал, хӀанз цо леладеш дола хӀама дий, хьал моллагӀа волаш вола саг вий, гӀалат ца вола саг вац. Мел чӀоагӀа мара саг, оар Ӏилма долаш ца хилара, мел чӀоагӀа мара саг хьаькъал долаш ца хилара, гӀалат вала йиш йоаца саг вац. ХӀана аьлча имам Малика йоах, имам Малика: «كل يؤخذ من قوله ويرد إلا صاحب هذا القبر», аьннад имам Малика. Хьал моллагӀа вола саг вий, из гӀалат валийтар да шоана. МоллагӀа волчун дош хьаэцаш да шоана, дуташ да шоана, каш Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, каш тӀа кӀа тӀа, укх каш вола Даьла Элча мел воацар, аьннад имам Малика. МоллагӀа саг ва гӀалат вала йиш йолаш ва. Мел чӀоагӀа мара дийша саг ца хиларах, سبق اللسان, мотт хьалъэккхаш хул. سبق القلم, къоалам кхыметтел хьалбаьнна баьнна, цхьа дош Ӏоязде веннача метташка кхыдола дош яздаь моттигаш Ӏаламнах да. Из бахьан долаш Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, фу йоах: «لا حليم إلا ذو عصرة ولا حكيم إلا ذو تجربة», аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мел чӀоагӀа мара хьаькъал дола саг ца хилара, мел чӀоагӀа мара Ӏалам саг ца хилара, гӀалат дала йиш йоацаш вац шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш моллагӀа саг гӀалат вала йиш йолаш ва, амма бакъда из гӀалат даьнна дале нагахьа санна, из гӀалат доаде деза маӀан долаш дац из. Цу сага сий доаде деза маӀан долаш дац из. Из сий доадар, хьал моллагӀа гӀалат даьнна бӀаргагой нагахьа санна, из гӀалат доаде, сий доаде гӀерташ дар хьарам да из. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀена къамаьл хьадена ца хьакъа. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀара бусалба саг бусалба сага тӀа хьарам ва шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Къаьстта хьарам фуд? Цун цӀий хьарам да шоана, цун рузкъа хьарам да шоана, цун сий хьарам да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цун сий, сий доаде хьо гӀерташ вале нагахьа санна, из хьарам да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Къаьстта из гӀалаташ дий, из гӀалаташ лехар Элчано могадаь дий из? Могадаь дац. Элчано даь хӀама дий из? Элчано леладаь дац из. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо санна уж муцӀараш яхий, яха яц Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьажал, Веза хинна волча Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: «لا تجسسوا», текх ма текхалаш. ГӀалаташ дий, текх ма текхалаш, йоах Веза хинна волча Дала ший сий долча Къуръан чу. Цул совгӀа, сахьихь долча къамаьл да Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, геттара кхераме къамаьл дийцад цу хьакъехьа. Вай Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». Хьажал, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ва меттаца иман дилла оаха яхаш, дег чу иман чудаха йоацаш йола тоаба. Ала мел кхераме къамаьл да из. Меттаца иман дилла яхаш, дег чу иман чудаха йоацаш йола тоаба, لا تغتابوا المسلمين, бусалба наха гӀийбат ма делаш. ولا تتبعوا عوراتهم, цар Ӏовраташ ма лехалаш, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. فإن من يتبع عوراتهم يتبع عورته، ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته. Амма бакъда, нагахьа санна наьха Ӏоврат уж лехаш вале нагахьа санна, Веза хинна волча Дала цун Ӏоврат лохаргда, йоах вай Элчано. Веза хинна волча Дала цун Ӏоврат лохе нагахьа санна, ший цӀагӀа вагӀаш сийсаз воаккхаргва из, йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш, нагахьа санна моллагӀа бусалба сага Ӏоврат из лохаргбале нагахьа санна, Дала цун бекхам боацаш витаргвац из. Дала цун гӀо ца тохаш витаргвац из. Къаьстта дийша саг из гӀалат дале нагахьа санна, къаьстта гӀо тохаргда цунна. Ай, ахӀлу байт болаш болча наха нагахьа санна, цо леладе нагахьа санна, тӀаккха геттара чӀоагӀа кхераме ма дий из. ХӀана аьлча, хьажал, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, къудси хьадис дийцад, Дала йоах яхаш. Дала фу йоах: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», йоах Веза хинна волча Дала. Хьал, са валийна зе даь вола саг, са гаргарча наха зе даь вола саг, аз тӀом кхайкаргба цунна, йоах Веза хинна волча Дала, Дала лорадолда вайна. Да хьажал, саг даиман къовсаме хӀамаш, даиман цо ара ма доаккхаш ролик, наха къовсаме йолаш, къовсам, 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 мегаргдий из, дин тӀа цхьа тайпара бувзам болаш дий из, валлахӀи, дац. ХӀана аьлча, Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха хьадисаш хьадаьхкар цу хьакъехьа. Дерригаш къамаьлаш, цӀена къамаьлаш да. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من ترك الكذب وهو باطل بني له قصر في ربض الجنة». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьал ше харц вале кховзжахье, оаха вита волча сага, харц вита волча сага, ше харц вале кховзжахье, ялсмале естар гӀала йолга цун, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ومن ترك المراء وهو محق بني له في وسطها». Нагахьа санна ше бакъ вале, къовсам бита волча сага, ялсмале юкъе гӀала йолга цун, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ومن حسن خلقه بني له في أعلاها». Нагахьа санна ший дегӀаца хоза гӀулакх даь волча сага, ялсмале эггара лакха даржашка гӀала йолга цун, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бакъ вале кхаметтел, нагахьа санна къовсам, хьал из къовсам дика бац бусалба наха юкъе. Даьла дика бац къовсам, нагахьа санна цу Ӏокхуте, нагахьа санна ялсмале юкъе гӀала йолга цун, вай Элчано. Нагахьа санна цун хоза гӀулакх дале, нагахьа санна ялсмале эггара лакха даржашка гӀала йолга. Мискъал зарратал ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола саг вий, из цу дувцача дешаш дувцаргдац. Мискъал зарратал ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола саг вий, ахьлу байт болча наха, Даьла Элчан гаргарча наха из къамаьлаш дергдац. ХӀана аьлча, иман, хьал дегӀаца иман дале, нагахьа санна тӀаккха уж къамаьлаш дергдац. ХӀана аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхыдолча хьадисага Элчано йоах: «لا يؤمن العبد الإيمان كله حتى يترك الكذب في مزاحه». Хьал Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, моллагӀа вола саго кхоачаш иман доларгдац цо, нагахьа санна дикача къамаьл ца оалаш буташ ца хуле, нагахьа санна. «ويترك المراء وإن كان صادقا». Бакъ вале къамаьл, нагахьа санна къовсам бита веце, кхоачаш иман доларгвац из, йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Нах нийсбенначул тӀехьагӀа эггара чӀоагӀа нах тувлабеш дар фуд? Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, нах нийсбенначул тӀехьагӀа эггара чӀоагӀа нах тувлабеш дола хӀама къовсам ва шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل». Нах нийсбенначул тӀехьагӀа тувла ма лургбац шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, уж къовсам болабаллалца, къовсам болале, нагахьа санна, тӀаккха фитна тӀачӀоагӀа уж, тӀаккха цул тӀехьагӀа тувла лургбац, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Веза хинна волча Дала эггара бола вола саг малагӀа вар? Къовсаш вола саг ва, аьннад Элчано. Хьажал, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Далла эггара бола вола саг къовсамаш боаккхаш вола саг ва шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Динца къовсам боаккхаш вола саг база болаш вий, маза болаш вац. ХӀана аьлча, воккха Ӏалам саг хиннав Малик ибн Анас. Цу Малик ибн Анаса йоах: «ليس هذا الجدل من الدين بشيء». Хьал къовсамаш дий, дингахьа цхьаккха тайпара маза болаш дац шоана, йоах Малик ибн Анаса. ТӀаккха цул совгӀа хьал къовсамаш дий, беркат дӀадоаккхаш хӀама да из. Хьажал, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату, Элчано йоах: «خرجت لأخبركم بليلة القدر فتلاحى فلان وفلان فرفعت». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Лайлатул Къадр бийса. Вай бусалба наха Лайлатул Къадр бийса еза йолаш кхы бийса йоагӀаргьяц. Лайлатул Къадр бийса еза йолаш кхы бийса йоагӀаргьяц. ХӀаьта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано йоах: шоана из Лайлатул Къадр бийса дӀаювца, из малагӀа бийса я Дала араваьннав ше, хьанехке къовсаш бӀаргадайна, из бӀаргадайначул тӀехьагӀа са керта чу дӀаийра из Лайлатул Къадр бийса. ХӀанз вайна тахан из Лайлатул Къадр бийса, мехка бетта тӀехьа 10 дийнахьа чу из хилар мара малагӀа бийса я хац вайна из. Но амма бакъда Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из бийса малагӀа я аьнна шоана Дала араваьннав ше, да хьанехке къовсаш бӀаргадайначул тӀехьагӀа из Дала керта чу дӀаийра из, йоах. Из бахьан долаш беркат дӀаийдеш хӀама да из, из къовсам. Из къовсам латташ вола саг шийга беркат доацаш саг ва. Нагахьа санна хьо цу къийсача хьо ца вале, нагахьа санна Дала Къуръан чу яхача тайпара къовса. Дала Къуръан чу яхача тайпара дин тӀабеха нах. Веза хинна волча Дала йоах Къуръан чу: «بسم الله الرحمن الرحيم». Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Веза хинна волча Дала ший Къуръан чу: Даьла дина тӀа, Даьла наькъа тӀа нах тӀабеха хьикматаца, хоза хьехамца тӀабеха, Веза хинна волча Дала. Нагахьа санна хьо геттара цу къийсача хьо ца вале, нагахьа санна, «وجادلهم بالتي هي أحسن». Нагахьа санна хьо цу къийсача ца вале, хозагӀа бола къовсамца къовса, йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу. Ай, каззаб ва хьо, Даьла моастагӀа ва хьо, къаьстта хьона Даьла Элчан цӀи тӀа болча наха Даьла моастагӀа тӀа ца ехкаш, хозагӀа бола къовсамца къовса, йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу. Но амма бакъда цхьа хӀама ха деза цунна, вайна массарашта. Уж моллагӀа вола саг ва, саг нагахьа санна, Даьла моастагӀа ва хьо аьнна оале нагахьа санна. Нагахьа санна кераста хӀама оале нагахьа санна, из нагахьа санна вийца нагахьа шийна тӀадоагӀаргда из. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, йоах: «من قال لأخيه المسلم يا كافر فقد باء بها أحدهما إن كان كما قال وإلا رجعت إليه», аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Нагахьа санна моллагӀа волча саго ший бусалба вешийга кераста ва хьона цо оале нагахьа санна, е я عدو الله, е Даьла моастагӀа ва хьона нагахьа санна цо цунга оале, Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта вале нагахьа санна, иштта ма дий из, веце нагахьа санна, из керастал а, из моастагӀал а, из Даьла моастагӀал а шийна тӀадоагӀаргда из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш уйла е еза, цо уйла е еза, вай уйла е еза, моллагӀа дош дӀаалалехь дий, из дош шийна тӀехьа, тӀехьабелхале мишта я хьона уйла е еза цо а вайна. А ахьлу байт бувцаш бола нах, Ӏачал, уж ахьлу байт бувцаш бола нах Дала Къуръан чу хьоахабаьб уж. Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьоахабаьб уж. Элчан асхьабаш дукха беза болаш бола нах ба уж. Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу, Веза хинна волча Дала йоах: «إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا». Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу, хьажал, йоах Веза хинна волча Дала, ахьлу байт бувцаш бола нах, цу Веза хинна волча Дала шо цӀенде лов шоана, бӀеха хӀамах шо беркате де лов шоана, йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу. Амма бакъда Веза хинна волча Дала ахьлу байт бувцаш болча нахагахьа сона шо беркате долаш де лов шоана, йоах, а цу саго царех Даьла моастагӀа цӀи йоах, тӀаккха кхы къамаьл дийцай из. Ахьлу байт бувцаш бола нах, уж цар лерхӀам вай ца гой нагахьа санна, вай дог Даьлах ца кхераш хила белгало я из. ХӀана аьлча, цу Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: «من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу. Из Даьла белгалонаш еза вола саг вий, из дог Даьлах кхераш хила белгало я из. Амма бакъда нагахьа санна хьо ахьлу байт бувцаш наха нагахьа санна Даьла моастагӀа ва хьона хьо оалаш вале нагахьа санна, хьа дог Даьлах ца кхераш хила белгало я из. Амма бакъда из дог Даьлах ца кхераш хила белгало я из. А тахан эггара йоккхагӀа белгало вайна ма лайре, эггара хьалха Къуръан да, цул тӀехьагӀа ахьлу байт бувцаш Элчан гаргара нах ба. ХӀана? ХӀана вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, сахьихь долаш, имам Муслима дийцача хьадисагахьа Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: Вай Элчанга хаьттад, хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа хьайна тӀехьа фу дувц Ӏа аьнна, вай Элчанга хаьттача тӀехьа Элчано, عليه الصلاة والسلام: «أنا تارك فيكم الثقلين». Аз доккха долаш ши хӀама да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. «أولهما كتاب الله», эггара хьалха Даьла китаб да, шоллагӀдар ахьлу байти, сай цӀагӀара ахьлу байт бувцаш бола сай гаргара нах я, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьажал, цул тӀехьагӀа Элчано кхозза, кхозза аьннад Элчано: «أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي». Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхозза: «Аз дагадохийт шоана, Далла мутӀахьа хилалаш ахьлу байт бувцаш нахагахьа. Аз дагадохийт шоана, Далла мутӀахьа хилалаш ахьлу байт бувцаш нахагахьа. Аз дагадохийт шоана, Далла мутӀахьа хилалаш ахьлу байт бувцаш нахагахьа», аьнна, кхозза аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Нагахьа санна Элчано фу йоах? Далла ахьлу байт бувцаш наха мутӀахьа хиларца Далла мутӀахьа хила йоах вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Абу Бакр Сиддикъ, хьажал, Абу Бакр Сиддикъ Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа эггара веза вар цу Абу Бакр Сиддикъ. Абу Бакр Сиддикъо сай гаргарча нахаца гаргало хоттар чӀоагӀа дезар сона, аьннад Абу Бакр Сиддикъо, Даьла Элчан гаргарча нахаца гаргало хоттар. «ارقبوا محمدا في أهل بيته», аьннад Абу Бакр Сиддикъо. Даьла Элча лоравелаш, цун гаргара нах лорабар царна, ахьлу байт бувцаш нах лорабар царна, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. Даьла Элчан лерхӀам белаш, цун ахьлу байт бувцаш нах бий, цун гаргара наха лерхӀам бар царна, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. ТӀаккха Даьла Элчан асхьабаш белгалъяь из да. Вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, йоах: уж ахьлу байт бувцаш нах, أهل بيتي كسفينة نوح, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ахьлу байт бувцаш нах, уж Нухь-пайхамара кема тара ба шоана. Хьажал, Нухь-пайхамара кема, Нухь-пайхамара кема хьадеш хинна, цу Нухь-пайхамара кема хьавенар мара тӀехьа ваьнна вий? Ваьнна вац. Цу Нухь-пайхамара кема хьа ца ваьнна хӀалак хинна вий? ХӀалак хиннав. Из бахьан долаш, цу ахьлу байт, уж ахьлу байт, Даьла Элчан гаргара нах дукха беза вола саг вий, из кӀалхарваргва шоана. Амма бакъда царца моастагӀал латтаь вола саг вий, из хӀалак хургва шоана маӀан долаш да уж. Цул совгӀа, уж ахьлу байт бувцаш нах, уж мел беза ба аьлча, вай Элчан хьалха вай салот мел долча хана, Элчанна вай салот диллача хетта-хетта, ахьлу байт бувцаш наха салот дехк вай. ХӀана? Элчано, عليه الصلاة والسلام, уж дилла вайга аьнна алар бахьан долаш. ХӀана аьлча Элчанга, عليه الصلاة والسلام, салот мишта дилла деза аьнна аьнначул тӀехьагӀа Элчано: «قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», ала аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Оаш ала: «Я Раббана, Везан Даьла, из салот Мухьаммада е, цун дезалашта дилла», аьнна, ала аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из мо салот беза ба ахьлу байт бувцаш бола нах, Элчано, عليه الصلاة والسلام, шоашта тӀехьа салот дехка аьнна бола нах ба уж. Цул совгӀа, вай нагахьа санна Элчан, Элчан везий дой нагахьа санна, ахьлу байт бо дакъа везий дой нагахьа санна, Элчан зе ду вай. Вай Элчан зе дой нагахьа санна, Веза хинна волча Дала вайна цхьа кел ца еш, Веза хинна вола Дала вайна цхьа гӀо ца кхоачаш Ӏергвац шоана. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше йоах: «ما بال رجال يؤذونني في أهل بيتي». Ай, фу тӀакхаьчад, йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ахьлу байт болча наха зе даь, сона зе ца деш къонахаш фу тӀакхаьчад, йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Е фу хьакхайкадеш да? Нагахьа санна ахьлу байт болча наха везий дой нагахьа санна, Элчан зе ду вай. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шо цаӀ кхоачаш иман дилла вац шоана, аьннад Элчано, со дукха везаш шо деце. Нагахьа санна со дукха везаш дац шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ахьлу байт болча нах шоана дукха ца беза, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀаьта тахан е къамаьл вай бусалба наха моттиг мишта яр аьнна аьннача тӀехьагӀа бусалба наьха хьал геттара чӀоагӀа хала да. ХӀана аьлча да Палестине боабеш бусалба нах ба, Палестине доагӀаш бераш да, кхалнах ба. Тахан е къамаьл дувц аьнна моттиг яр тахан. Тахан вай фу де деза аьннача тӀехьагӀа, вай Палестинера уж бераш, уж кхалнах, вай Палестинера вай вежарашта дуӀа деш, вай дагӀа деш хайя. Ма бакъда, е къамаьл ца диц ца воагӀаш да е къамаьл. Е къамаьл фу бахьан долаш да аьнна аьлча, тӀехьа вайна ахьлу байт болча наха, ахьлу байт болча нах вай хезача тӀехьагӀа, царна мел чӀоагӀа лерхӀам бе беза вайна ховргдолаш, ахьлу байт болча наха мел беза вайна ховргдолаш, кхоана долча къематдийнахьа Элчанца вӀашагӀкхийттача тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, са гаргарча наха из мо со къамаьл даьча тӀехьагӀа, вӀалла гӀадоаккхаш хӀама аьлар аьнна, бехк боаккхаргбоацаш да вай къамаьл. ТӀаккха хьа цу сага ден рад е, цу сага ден духьал теккалце ваддаш ба, саг вац из вон базар яш дена, цу рад е деза дац вай къамаьл ба. Но хьажал, цхьаькха цаӀ да вайна ха дезаш. Нагахьа санна хьалха дунен чу хьа вайна цхьа тамашийна хеташ, вайна цхьа тамашийна хеташ, тамаш йоацаш ба хӀамаш хила тарлу. Цул доккха масал да вай. Масал малагӀа да аьнна аьлча, хьа Муса пайхамар. Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, من أولي العزم, эггара беза вола пайхамар, пайхамар Муса пайхамар. Муса пайхамар, имам Бухарийс дийца хьадисагахьа, Муса пайхамар хутбат деш лаьттав цхьан заман чу. Цхьа саг тӀавена Муса пайхамарга: «أي الناس أعلم؟» Цу Муса пайхамарга хаьттад, иштта Муса пайхамар, адамашта тӀа эггара тӀехьа дика ховш вар малав аьннача тӀехьагӀа, Муса пайхамаро ший пайхамар волга даьле, ший Товрат дессан даьле, Муса пайхамар: «أنا أعلم», аьнна, со ва аьнна тӀехьа дика ховш аьнна. Дала бехк баьккхаб цунна из бахьан долаш. Дала из бахьан долаш бехк баьккха, баьккха, цу Веза хинна волча Дала ши форд вӀашагӀкхетача метташка дӀагӀо, цига цхьа лай ва хьона, «هو أعلم منك», аьннад Веза хинна волча Дала Муса пайхамарга. Из хьол тӀехьа дика ховш ва хьона аьнна. Муса пайхамара доккха къиссат да из, цун юкъе ши хӀама да вайна. Муса пайхамар цу метташка дӀавахача тӀехьа цига духьал кхийттав цу лай царна. Дукха ва Ӏаламнаха из Хизр хиннав аьнна йоах. Хьажал, из Хизр, из пайхамар ва, вац аьнна Ӏаламнаха шек моттиг я. Но е Муса пайхамар, أولو العزم, эггара беза волча пайхамараш пайхамар я Муса пайхамар. Цига вӀашагӀкхийттача тӀехьагӀа из Муса пайхамари из Хизри кеман тӀа хьийшад. Кеман тӀа хьийша дӀаболхача заман чухь, хьажал, цхьа тамашийна болх баьб Хизро. Фу даьд цо? ДӀаболхача заман чухь из кема, из кема дохадаьд цо. Ӏочудолаш тайпара дохадаьд, дохадаьд цо. Дохадаьча тӀехьа Муса пайхамар тамаш яьй: «Ай, фу дар Ӏа даьр?» — аьннад Муса пайхамаро. ЦӀена дола кема, вайца Ӏодола кема дохадаьд ма дарий аьнна. Муса пайхамара тамаш лийттаб из болх бе. Но Хизра Веза хинна волча Дала хайтад хьикмат, цун мудрость хайтад. Хизр из фу аьннад? Хизр из дӀадехьа, бен дехьа берг, дӀадехьа даьча тӀехьагӀа цхьа никъ баьннаб ой, никъ тӀедеш да. ЦӀена дола кемаш дӀадоаккха, дӀадоаккха моттиг бицар. Ер кема нагахьа санна дохадаьдецаре, ер кема дӀадоаккхаргдар, ер кемаца лелабар бисдагӀий, никъ дӀададдар аьннад Хизро. ДӀадехьа даьнна, дӀадехьа баьнна дӀаболхаш цхьа бер хиннад, хьажал, цул тамашийна фу де деза саг ва. Цхьа бер хиннад, валлахӀи, къинош доацаш бер хиннад. Хьаийца Хизро дийна из бер. Ай, валлахӀи, къа доацаш бер ма дий аьнна, Муса пайхамар геттара чӀоагӀа карзахваьннав, ай, фу дар Ӏа даьр аьннача тӀехьагӀа, цу тӀехьа цу Хизро, хьажал, цу Хизро, укх берий да-нана да, укх берий да-нана бусалба да, геттара ислам хоза долаш, хоза бусалба ба уж. Е бер доккхачул тӀехьагӀа, валлахӀи, къа долаш бер дац ер хӀанз, нана бакъда, доккхачул тӀехьагӀа кераста деш да е бер, кераста хургдар дар е бер. Ер бер сов чӀоагӀа дукха дезар бахьан долаш, из да-нана мо царна кераста дезар, из да-нана кераста дезар доацаш, из бахьан долаш дийрах аьннад Хизро. Хьажал, иштта тамашийна хӀамаш да. Хьажал, цу ахьлу байт болаш нах бий, цар цхьа тамашийна къамаьл хьадийцар, вайна геттара тамашийна дале нагахьа санна, вай дег чу йола хьал, вай метте хьагуча ца йоаккхаш, йоаккха саг хӀама ца воацаш Ӏоийшаш дийца веза. ХӀана аьлча, Веза хинна волча Дала фу йоах цу Хизра: «وعلمناه من لدنا علما», йоах, тхонгара Ӏилма деннад тхо, йоах, цу Хизра. Из мо хила йиш йолаш да, тахан укх заман чухь вайна тамашийна хеташ дола хӀамаш дий, уж Даллагара тамаш йоацаш. Из бахьан долаш вай фу де деза аьннача тӀехьагӀа, хьажал, ахьлу байт болаш нах, из мо болаш, беза болаш нах нагахьа санна цхьа тамашийна хьадийца дале, вайна из Дала ший даре нагахьа санна, цхьа хӀама цо вай Ӏайна нагахьа санна, из эггара керда да вайна, дий хьона. Амма бакъда вайна из тамашийна хийтадар яьннай, вайна из харц хийтадар яьннай, из харц хила а беа а луш дац, дий хьона. Веза хинна волча Дала, Веза хинна волча Дала хьатӀадоагӀа еза юкъе е. Маьрхи бутт ба вайна хьатӀабоагӀаш. Маьрхи бутт хьатӀабаха царна е, вай никъ мел йолча мукъа дӀайоале. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ма аллара, бусалба наха цхьа дегӀ санна цаӀ хинна дӀаотталва. Из цхьа дегӀ хинна дӀаотта, вайна цхьа дегӀ хинна дӀаоттадаьнна, новкъарло мел йола бахьан из Веза хинна волча Дала дӀадоахалда. ТӀаккха Палестина Веза хинна волча Дала гӀоргдолда. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور.